tere , head kuulajad , kuulamaks järjekordset saadet podcasti sarjast Targa Tehnika Kodu . minu nimi on Kristjan Ruusamäe , olen Vihuri Agri tegevjuht ja täna olen palunud endaga siia vestlema meie tugiteenuste spetsialisti Andrese . tere , raadiokuulaja , rõõm olla stuudios . ja taaskord , enne kui asume sisuliste teemade juurde , siis mainin ära , kus meie podcasti kuulata saab . Selleks on YouTube'i kanal Vihuri Agri oma SoundCloudi platvorm ja siis vihuriagri.com koduleht ja ka kindlasti nüüd Ring FM , Ruut FM ja Tre Raadio sagedustel laupäeva hommikuti , nii et ma usun , et kõik kuulajad taaskord on leidnud või leidmas endale sobiva kanali , kust meid kuulata . Aga Andres , kui me saadet salvestame , siis me oleme tänavuse hooajaga , kuidas ma ütlen , poole peal või ütleme , hooaja selgroog on murtud , päris palju töid on tehtud ja võib-olla tänased teemad , mida me siin käsitleme , puudutavadki sinu valdkonda või sinu vastutusvaldkonda , millega sa igapäevaselt tegeled , on igasugused taevatehnika lahendused ja My John Deere'i toimingukeskus või Operation Center või kuidas me seda nimetame , et kuidas kevadhooaeg läinud on ? Kevadhooaeg on läinud väga tormiliselt , et hooaeg algas sellega , et meid üllatati GPS-i parandussignaali sageduse muutusega , mis tähendas seda , et kõik GPS-antennid Eestis tuli ära uuendada , et nad oleks võimelised uut antenni vastu võtma , aga nagu ikka , viimased mehed ärkavad siis , kui vaja põldu minna ja need mul GPS ei tööta . ja just , et aga no ma usun , et praeguseks hetkeks on need sageduse ja tarkvara uuendused saanud ju kõik ära teha , nii et peaks nagu töö jälle olema normaliseerunud . jah , et see esimene põrgu oli umbes kuu aega , et siis hakkas maha rahunema , et vastupidiselt varasematele aastatele , kus hooaeg hakkab meil Saaremaalt ja läheb Ida-Virumaale , siis see aasta oli üllatuslikult täitsa vastupidi , et alustasime Ida-Virust ja lõpetasime Saaremaal . okei , aga kuidas selle dokumenteerimise või hooajaks ettevalmistuse poolega , et ma tean , et sa oled kevadel teinud päris palju koolitusi seoses selle toimingukeskusega , kuidas sinna andmeid saab ja kuidas seda platvormi üldse kasutada . Deere'il on olemas selline kodulehekülg nagu mydeere.com , mis on täna kõikidele kasutajatele täiesti tasuta . Tegemist on siis , kui teil ei ole John Deere'i masinaid , on tegemist siis digitaalse põlluraamatu programmiga . ja kui teil on ka John Deere'i masinad , siis seal on eraldi osakond on varuosa kataloogidele , eraldi osa on siis masinate tehniline info , mis saadakse masinatest ja mis talletatakse sinna kodulehe peale . no just , et me juba natuke jõudsin mainida , või sama MyDeere'i rääkisid , et siis seal on väga palju erinevaid funktsioone ja võib-olla ka tavaraadio kuulajale selgitada , et tänapäeva põllumajandus ei ole lihtsalt traktoriga kuskil mööda põldu või kombainiga või väetisekülvik või taimekaitsepritsiga mööda põldu sihitult rallimine , et see on ikkagi planeeritud tegevus ja selle taga on ka dokumenteerimine ja see MyDeere'i siis platvorm ja toimingukeskus on selline siis veebikeskkond , mis aitab seda kõike jälgida ja hallata . Võib-olla hakkame sellest pihta , et kes veel ei tea , sa juba mainisid , et see keskkond on tasuta , et mingisugust lisaraha selle eest maksma ei pea , aga võib-olla A-st ja B-st pihta , et kuidas sinna üldse konto teha või kuidas see käib ? Asi on väga lihtne , et üks variant , kui on huvi , pöördud minu poole , ma saan selle konto teha teie eest , või kui oskate ise ka , täitsa võimalik seda ise teha , et lähed , võtad mydeere.com , seal all on link , et loo uus konto , käite kõik etapid läbi ja on teil seal konto olemas . okei , aga ütleme , kui me see konto nüüd tehtud saame , siis avaneb meil päris paljude võimalustega platvorm , et selleks , et seal midagi tegema hakata , peaks sinna saama ka mingisugused esmased andmed põldude või siis masinate kohta , et kuidas nende lisamine platvormile käib , et on see väga keeruline ? see platvormi ülesehitus on , võib-olla ma olen vale inimene rääkima , et minu jaoks on ta suhteliselt lihtne ja loogiline ja seda on nagu nüüd viimase
kolme aasta jooksul on kõvasti arendatud ja tehtud kasutajasõbralikumaks. Et põldude sisse importimine, võtad Priiast shapefailina nad välja, impordid sisse, on sul põllud piirid olemas, asukohad, paned lihtsalt õiget põllu nimed ja saad neid välja eksportida masinatesse nii kus vajan. Okei. Nad iseenest ei ole midagi keerulist, et ma tean, et seal on sellised põhireeglid, et millised andmed peavad seal olema, et platformi täielikult kasutada, et ja samamoodi on ka see platform üles ehitada, et üks on kindlasti masinad on ju. Jah, täpselt nii. Siis on seal veel tooted. Tooted, mis on toodetel siis platform mõistab seda kõiki väetisi, seemneid, taimekaitsevahendeid, mida põllul kasutatakse, nende tähistused seal ja liigid, siis põllud ise, põllupiirid ja siis operaatorid või operaatorid, masinad ka, meeskond ja masinad ka. Masinate lisamine on iseenesest väga lihtne, esilehed on pluss, märk vajutad, lisamasin, küsib su käest, kas traktor, kombain, prits ja saad sinna lisada neid asju. Ja see lisamine selles mõttes keeruline ei ole, ma saan aru, aga tegelikult on ka seal üks selline variant ju olemas, et kui me lisame masina käsitsi, siis masin on lihtsalt seal kui staatiline objekt, aga kaardi vaatest sealt see peab näha, kus su põllud asuvad. Aga kui on masinal peal näiteks modem ja masin on ühendatud võrku, mida tänapäeval uued traktorid kindlasti päris paljud on, siis tekib seal ka see masina jälgimise funktsioon. Kuidas see sinna kontole saada, kui sinu masinal on see modem peal ja kontole vaja see liita? Masinate lisamine, mis on CD linkiga, käib läbi minu täna. Et masinad tõstan mina teie siis kliendi konto peale, saadan teile CD linki lepingu, mille te peate allkirjastama manuaalselt pasta pliiatsiga ja seda paperit ma soovin PDF kujul tagasi saada. See läheb siis Saksamaale John Deere ja John Deere siis aktiveerib selle traktori. Selle tulemusele tekib teil traktorist täis liikumisajalugu, mis on nüüd täna tagasi vaatav kuni 2 aastat ja täitsa joonena on mööda kaardi näha, kus ta käinud on ja mis ta teinud on. On päris palju võimalusi ja kui sa mainisid siin seda, et on see kasutusleping, siis võibolla on paras ära mainida, et kuigi platform on tasuta, siis on seal päris palju regulatsioone, mis puhutavad andmekaitset ja andmekaitse turvalisust või andmete turvalisest, et kõik seal platformil olevad andmed on ju kasutaja omad, ei John Deere ega meie, kui masina edasi müüja ei saa sinna ilma kliendi volitused ta ju ligi. Jah, kui klient ei ole andnud nõusolekud, et kas meie näeme need tema masinad või ei näe, kui nõusolek puudub, siis meie ei näe ka misalt mitte midagi. Et see on puhtalt nagu meie oma vaheline kokkulepe või kliendi enda soov, et kas ta soovib, et me näeksime ja saaksime teda kaugelt aidata või ei saa. Kui klient ei soovi, et midagi, et me näeksime, siis me ei saa ka teid mitte kuidagi aidata. Me ei näe teie traktoreid, me ei saa läbi selle kodulehe teie traktori ekraanile, kui mingi probleem on. Me ei näe teie põlde, me ei näe piire, mitte midagi. Tegelikult on igati kasulik see nõusolek meile anda, sest et me suudame hooajal päris palju abi selle platformi kaudu anda, et ei pea päris kohale sõitma. Ma arvan, et selle kevad hooajal päris mitu 10 000 kilometrit ei mul sõitmata tänu sellele. No just, et see sõitmine, tihti peale jällegi tavakuulajale seletame ära, et kui masinaga põldu minna, siis on seal hästi palju seadistusi, mida tarvis teha on ja eriti kui on mõni uus seade või mingi uus hakerist soetatud ja selleks, et masin korrektselt tööle hakkaks, on tarvis seda seadistada ja esmakordsetel seadistamistel kindlasti seal mingisuguseid nippetrikke on vaja kasutada ja teinekord hästi lihtsad asjad, et kuskil on mingi linnuke puudu, mingisugune norm on lisamata ja selle tõttu masin ei hakka kaardistama ja dokumenteerima ja selleks, et me välta seda, et sina peaksid sõitma teise Eesti otsa ja siis 15 minutit läheb selle seadistamisega ja tuled siis tagasi, on väga mugav lahendus, kui me saame kliendi loal
masinasse kaugkaldusega ligi, saab kontorist võtta ette selle masina ekraanipildi, ekraanipildi ja siis telefoni teel juhendada, et kuhu vajutama peaks. Ja läbi arvuti meie ekraani nuppu vajutada ei saa, mis on traktoris. Ja just, et see on ka nüüd ohutuse mõttes, et muidu läheks asi täitsa käest ära. Aga rääkisime natuke sellest My John Deere'ist ja operatsiooni või toimingu keskusest, aga millised on need komponendid, millega ilma milleta siis füüsiliselt, mis on masina peal, ilma milleta neid andmeid ei teki. Üks asi on kindlasti ju GPS vastuvõtja või antenn või... No, seal on nüüd mitu lahendust, et kui täpseks soovitakse minna. Et on võimalus näiteks, kui teil on mingisugune muu brändi masin, millel modemit ei ole, siis on võimalik see masin lisada sinna My John Deere'i. Ja kui mehel panna telefoni app, et mida ta saab kasutada siis oma töö dokumenteerimisel, siis sel traktori asukohta kuvatakse appis oleva asukoha järgi. Mobiiltelefoni järgi. Mobiiltelefoni järgi, jah. Et seal ei ole küll sellist täpset põlluinfot, tule katuvuskaardid asjad jookse, aga sul jookseb lihtsalt traktori asukoht ja töö, millal ta alustas, millal ta lõpetas, kõik. Ja siis tekib sinna ka nii-öelda lihtsalt kaart selles osas, et põld on tehtud. Jah, et töö on tehtud. Et väga hea variant siis lihtsalt põlluraamatu pidamiseks, et ei pea kuskil vihiku nurga peal või paperilehtedega. Kuu lõpus, et muidu võtad paperil, ruudulis paperitraktoristist ja käest ja hakkad küsima, et kus sa käisid, mis sa tegid, ma ei saa su käekirjast alu, mis see on. Jah, et igasugused sellised lihtsamad vead võivad sisse tulla ja et see neid vältida, siis on mõistlik neid lahendusi kasutada. Et sa mainisid seda, et on appi variant, aga nüüd kui nüüd masinal on modem peal, seal on ka ju erinevad ekraanilahendused ja seal on isegi meil on vanemad John Deere traktorid, on võimalik peale panna, millest me rääkisime, et CD-Linki modem, et see on siis nüüd see automaatne põlluandmete jagamine My John Deere'iga, siis sinna saab ühendada käetoa ekraani või nurgaposti ekraani, mis siis teegib dokumenteerimise, et CD-Linki modem siis võtabki kogu selle põllul tehtud tööinfo, saadab selle My John Deere'i ja My John Deere'is siis sa näed, kuidas katuvuskaart on olnud, mis on keskimised normid, kui on õieti täidetud dokumenteerimisandmed, siis sinna tekivad, mida seal põllu peal tehti, millega tehti ja kunas tehti, nagu kuupäevaliselt täiesti on kõik asjad näha. Ja mida täpsemalt on need andmed sinna, nagu ikka arvutisüsteemidega, et mida täpsemalt on sisendandmed, seda täpsemalt on need andmed, mis sa sealt tagasi saad, väljundandmed. Talvel on agronoomil üks soovitav töö ära teha, et panna kõik tooted sisse. Täna seda kindlasti tehakse ka ja päris palju on juba tehtud, et lihtsalt vahemärkusena ütlen, et minu teada viimaste andmete järgi meil oli seal cirka 160 000 hektarit põldu, mille kohta on siis, kuidas see on siis, rakenduskaart. Rakenduskaart on tänases päeva kolmas. Mille kohta on rakenduskaart Eestis ja see on päris muljetavaldav number ausalt öeldes. Et mida rohkem masinates seda kasutatakse, seda rohkem tekib analüüsi võimekust või analüüsimiseks erinevaid variante ja teispidi on ka hea nüüd arhiivimaterjal, et kui on midagi unustab, ma tean, et meil on täna päris palju kliente kasutajaid, kes ühelt küljest masin toimetab automaatselt, aga põhiliselt nüüd seda põldude haldamist tehakse endiselt mõne teise programmiga. Et siis võibolla kõik andmed või paperid või ei ole jõudnud õigele ajal õigesse kohta, et saaks need sissekanded teha, et siis on hea vaadata sealt platformi pealt, et millal see töö tegelikult tehti ja saab ka teise programmi. Ja täpselt sama, kui põllupool on mingid näiteks teravilja pritsimiskahjustused, siis sa näed ka seal, et mis seal siis juhtunud on. Et... Ja just täpselt, et kui on tehtud väetamine või taimekaitsetööde osas mingisugune viga on sisse tulnud, et siis näeb seda ilusti sealt kaardi pealt ära ja kui on füüsilises põllujalutuse käigus on näha, et siin on mingisugune jama, et taimestik on erinev, et saab seda analüüsida, et milles see vigade sisse tuli. Ja teine asi on kindlasti tööde planeerimisest me rääksime, aga tööde planeerimise osa just, et teame, milliseid vahendeid me sisendeid me kasutame, millised sorte ja kui palju meil põldude peale neid võiks kuluda, kui me oma esimelkse plaani valmis teeme, et selle järgi on ka hea tellida neid. Just. Ütleme, taimekaitse vahendid või sisendid müüvate ettevõtete käest, et kui palju meil aasta plaanis seal
mingisuguseid sisendeid kulub ja sealt pealt on hea tellimusi esitada. Mainisime või rääkisime siin sellest, et saab dokumenteerida, aga kuidas see dokumentatsiooni seadistus käib, et sa mainisid JD-Link modemit. JD-Link modem või JD-Link ise siis jälle selgitan natukene on telemaatika süsteem meie masinate peal, mille siis nimetus on JD-Link ja see koosneb see sellest ühest GSM modemist, mis suhtleb siis John Deere serveritega ja edastab masina infot reaalajas sisuliselt John Deere serveritesse ja saab seda siis vaadata nii telefoni appist kui lauaarvutist on ju. Jah, seda on vaatan igast nutiseadmest põhimõtteliselt ja noh, mida hea küll, me räägime siin praegu, et me räägime põlluinfost, aga samas hoitakse silma peal ka kogu aeg traktori tehnilisel poolel, et see modemi nagul on alati kaks külge, et üks on see täppisviljeluse pool ja teine on see tehniline pool. Just, et võib-olla nendest tehnilisest poolest räägime mõne aja pärast, aga vaataks veel siin selle seadistamise koha pealt veel ühe asja ennem ära, et teadetavasti sellel aastal tuli üks tarkvarauendus, mis võimaldab modemi kaudu dokumentatsiooni andmed masinasse niimoodi ära saata, et masin operaator ei pea seal midagi väga seadistama ja liigset aega sellele kulutama, et on see õige info, et seadistad valmis, saadad masinasse ja siis mis seal edasi juhtub? Jah, et sa teed MyJohnDeere'is playerimise valmis, saadad selle traktorisse ja operaatoril on ainult tuleb fail, et soovin selle faili vastu võtta, nõustud ja sul tekivad planeeritud põldude peale tööde nimekiri ja valida ainult selle töö, mida vaja teha ja ongi töö kalustada. Et see lihtsustab oluliselt seda töö planeerimist ja seda, et kõik andmed tuleks korrektselt tagasi, et oleks õige masin, õige põld, õige info valitud. Aga ma arvan, et siin kohal on paras ette teha üks väike paus ja oleme hetke pärast tagasi ja räägime siis sellest tehnilisest poolest. Teeme nii. Tere tulemast tagasi. Tegime väikese pausi ja nüüd jätkame, nagu enne pausi lubasime, natukene tehnilisema külje pealt. Enne pausi rääkisime päris pikalt erinevatest dokumentatsiooni võimalustest. Ja nüüd võib-olla keskenduks sellele, mida me selle modemiga, mis masinatele paigaldatud on, veel teha saame või mis infot me sealt veel kätte saame. Et sa, Andres, mainisid, et üks on see tehniline või dokumentatsiooni pool, teine pool on siis see tehniline osa, et millised võimalused meil seal on? Jah, tehnilise poole peal nüüd, kui teil on suurem masinapark, on väga mugav asi, on siis hoolduspäevik, mille sa ära täita. Seal on ette antud siis kas teha see hoolduskava või sa saad ise kohandada ja kui hooldusaeg hakkab traktoril täis saama, siis tiidilingest võetakse kogu aeg masina tunnid välja, saate teavitus, et see masin, et tunnid on täis, see hooldus on ära teha. Noh, täpselt sama asja olen kui meie kui diiler saame selle teavituse, et meil on küll oma pool selle hoolduspäevikuga jaoks, et mida me ise täidame. Täpselt sama, kui teil on juba vanemad masinad, mis on nagu garantiialt väljas, et teil on samamoodi hea teada, millal need masinad tunnid täis saavad, millal on vaja, et saate oma tööga ettevalmistada, et see masin tuleb nüüd sisse ja tunnid on täis ja filtrid asjad juba varakult ära varuda. No just täpselt ja üks asi, mis suunas nagu meie liigume suuremas plaanis on see, et seadistada kõik need hoolduspäevikud ära ja nagu sa mainisid, et näeme ka meie juba täna need teated selles osas, et hooldustunnid hakkavad täis saama, tuleb meie hooldemeistritele teave ja või hooldustiimile teade ja sealt pealt saame siis planeerida aegsasti paremini neid hooldusaegasid. Et ka see kevad ilusti näitas ära, et masinad, millel ei olnud peal, võibolla masin on seisnud talv otsa ja kuskil kuuri all ja siis tuleb esimesed tööd peale ja kohe on ka esimene hooldus. Et tegelikult neid asju tavaliselt kõige rohkem üllatavad need platsitraktorid, mis kunagi tööd ei tee, mis peaksid nagu seisma, aga mis aastas teevad 2000 tundi ja keegi ei tea, kus need tulevad. Et just, et see on selline päris intensiivne kasutus, et seal need hooldusetunnid tulevad hästi kiiresti täis ja siis on mõistlik seda planeerida ja näha siis, milliseid töid on vaja masina juures
teha . Mis seal veel peale selle hoolduspäeviku ? CD-Linkist toimub siis ka pidev masina tehniliste andmete jälgimine , et kui seal tekivad mingid veakoodid ja seal on põhimõtteliselt veakoodi jagatud kolme rühma , on sinised , kollased ja punased , et meie kui diiler , meie diilerina ei näe siniseid veakoode , mis noh , põhimõtteliselt kliendi mõistes on siis kütusetase madal , jahutusvedeliku tase madal , sellised lihtsad asjad juhtistmelt väljas . Ja meie hakkame nägema alates kollasest veakoodist ja punasest veakoodist . Ja siis on tiiril seal selle põhjal arendatud siis omaette süsteemid , kus siis meie kui diiler saame punase mingi veakoodi kordumise järel teate , et palun minge selle kliendi juurde . Kliendil on selline veakood , mis võib olla tingitud sellises asja kas purunemisest või kohe purunema hakkamisest . Minge palun vaadake üle ja siis ongi see , et purunemine on lihtsalt kahju on pärast väiksem . Just , et ma võib-olla seletan seda , see on päris põnev teema ja sellest me oleme ka varasemates podcastidest rääkinud ja ilmselt räägime ka edaspidi . Et mida see modem ja masinaandmete jälgimine annab , et John Deere'il on tänaseks mõnisada tuhat masinat ja pidevalt see arv kasvab , millel on modem peal ja mille andmed siis anonüümselt taaskord mainin ära , et ei lähe ühtegi kliendi infot , aga masina baasandmed analüüsi mõttes on John Deere'il olemas ja vastavalt sellele on võimeline , tähendab tegelikult ongi John Deere teinud algoritmid , mis siis jälgivad , et kui tulebki mingisugust rikke teadet kindla mustriga , kindla sagedusega , siis neil on teada , et sellisel juhul suure tõenäosusega mingi komponent puruneb X tunni pärast . Ja see tõenäosus on täna juba päris suur või see täpsus , et ei maksa arvata , et see on nagu niisama , vaid et minu teada ta on isegi suurem 95-98%. Et kui me selle rikke teate saame või teate , et kõige lihtsam näide on võib-olla suurel traktoril eelmine aasta oli meil üks näide , kus ventilaatori rihma kulumine , eks . Et kui masin teeb põllul tööd , tahes-tahtmata ventilaator kogu aeg töötab ja see rihm on nii-öelda kuluosa , mis mingi aeg vajab vahetamist ja kui see jahutuse intensiivsus väheneb , selle kohta tuleb rikke teade ja siis saame meie selle koodi ja mis see siis tähendab seda , et see rihm on vaja ära vahetada ja meie saame siis leppida aegsasti aja kokku , et millal me seda teeme , et kui näide sama näite kohta eile õhtust , üks traktor andis vea teada , et õhtu kell 4 võtsin ma rihma ajal ja sõitsin kliendi juurest , rihm nädas lõpuks pooleks lihtsalt ja oligi kõik . Istus silohunnikus traktori aga kuum ja kuskil edasi-tagasi . Ja aga sama teade oli olemas , onju , et lihtsalt ei ole vaja , kõik töötab . Et kindlasti kui me helistame oma kallitele klientidele , siis me ei taha üldse mingisugust varuosa niisama pähe määrida , vaid sellel asjal on taga päris analüütiline programm ja lihtsalt saame ennetada mõnevõrra seda purunemist ja vältida võib-olla suuremaid kahjusid , et sama jahutusventilaatori näide , et kui seal rihm katki läheb , siis on ju mootor üle kuumenenud , on võib-olla mingi muu detail seal lõhub ära , et see kulu läheb palju suuremaks ja me saame selle aegsasti kokku leppida ja teha selle nii-öelda võib-olla sobivamal ajal ära , sest tavaliselt ju seisev masin ju katki ei lähe , et on alati kõige kiirem ajal ja siis saame seda nii-öelda töid paremini planeerida nii meie kliendi jaoks kui ka meie enda hooldustiimi jaoks , et oleks see ressurss saadaval . Üks näide eelmisest aastast oli ka see , kui oli ühel traktoril oli teada , et turbopöörded madalad , et minge kontrollima , et võib juhtuda , et turbavõll on puruks . meie läksime kohale , aga klient isegi ei teadnud , et ei olnud veel ühtegi veakoodi temale tekkinud ekraani peale . lihtsalt võtsime , et kuule , vaatame , kontrollime üle ja oligi turbal võll pooleks , et pääsesime ainult turbavahetusega . No just , et sellised ehedad näited , et ma ei taha siin võib-olla öelda , et kõik masinad hirmsasti lagunevad , seda kindlasti mitte . Seda juhtub kõigil lihtsalt . Seda juhtub kõigil ja kõik liikuvad asjad nii-öelda kuluvad ja purunemisi tuleb ikka ette , lihtsalt on küsimus , kui kiiresti me suudame need rikked avastada ja kas sa suudad ennetada lõpp-purunemist . Ennetada ja need mured ära lahendada . Okei , aga on seal veel midagi selle modemi poole pealt , mida peaks ära mainima , et hooldus
ekspert alert . Tegelikult käisime üle ka selle eelnevas enne pausi räägitud kaughalduse . jah , seal samamoodi tuleb välja , tegelikult saad võtta kogu traktori eluea jooksul kütusekulud , tühikäigud , mootorikoormused , käigukasti koormused , kõik selline tehniline info korjatakse kokku ja kuvatakse seal kliendi konto peal . Et seal , kui sul on mitu masinat teevad ühesugust tööd , sa saad kahte masinat võrrelda , et miks üks traktor võtab nii palju kütust ja teine võtab nii palju kütust , mis on valesti , kas on vaja hakkeseadmeid seadistada , midagi , koormused , asjad . Et see on päris , päris võimas tööriist , kui seda nagu igapäevaselt kasutada ja seadistada ja kindlasti , kui on abi vaja selle seadistamisel , siis võib pöörduda meie hooldetiimi , Andres , sinu poole , et kuidas seda platvormi efektiivselt enda ettevõttes ära kasutada . Sest arendus , mis peaks tulema nüüd sügisel , tegelikult on see optimeerimise arendus , mida meil täna ei ole , mis peaks nüüd sügisel ka meile Eestisse lubatama , et hetkel ühtegi tähtaega veel pole antud , aga just , et see on võib-olla samm edasi , et kuulaja jaoks jälle seletan lahti optimeerimise lahenduse all , mida Andres mõtles , on see , et samamoodi üks sellise rikke ennetamine , siis teine on see , et anonüümselt võrreldakse masinaid omavahel ja kui on mingisugune kütusekulu suurem või mingisugune seade on keskmisest erinev , siis tuleb meile teade ja palvega kliendile helistada ja küsida , et mis tööd ta parasjagu teeb ja kas me saame seal kuidagi seda masinaseadistust selliselt muuta , et see kütusekulu oleks tagasi normis . et see kõik on selleks , et vähendada sisendkulusid ja olla keskkonnasõbralikum , mis tänapäeval ei ole üldse nii-öelda vähem olulisem teema , et kõik need suund ju on rohelisema maailma poole ja kindlasti see sinna suunda areneb . Ma mainiks veel ühe asjana ära , on ka see , et me võrgus olevate masinate kaudu saab meie hooldusmeeskond ka kenasti masinatele ligi tarkvarade siis uuendamiseks või siis rikkekoodide allalaadimiseks nagu ennetavalt , et saame teha natukene tööd ära , enne kui me kliendi juurde välja sõidame . täpselt sama , väga suur kasu oli see kevad , oli see tarkvara uuendus , et viimased mehed , kes ärkasid , said ise oma tarkvara uuendused ära tehtud läbi CD lingi ja selle tarkvara uuenduse lihtsalt , et ja just , et ei pea ootama jälle , et keegi tehnik tuleb ja töö seisab ja millal tuleb , et seda saab väga mugavalt saata üle võrgu ja see on teha selle uuenduse täpselt nii , nagu oma nutitelefoni või nutiseadmele tuleb . Vahepeal turvauuendus , mida pead tegema . tarkvarauuendus või turvauuendus , mida peab tegema , et selles mõttes võimalused on päris suured ja järjest ka avarduvad , et sellepärast on see kogu nii-öelda digimaailm , miks me sellest kogu aeg räägime nii varasemates podcastides praegu kui ka edaspidi , et suund on sinnapoole ja miks me rääkisime ka , kui me vaatame My John Deere'i platvormi ja neid hektareid , mida dokumenteerime , et eks see on oluline ka masinaarenduse jaoks , et või masinate arenduse jaoks , et saaks teha uusi ja ägedamaid funktsioone , et töid jälle lihtsamaks ja efektiivsemaks teha ja keskkonnasõbralikumaks igasugust taimekaitsevahendite ja sisendkulude kasutamist või sisendite kasutamist . just täpselt , jah . okei , aga me oleme nüüd päris pikalt rääkinud tegelikult JD-Linkist ja JD-Link modemist . meil on ka tegelikult käimas väga hea kampaania seoses JD-Link modemiga . jah , John Deere pikendas uuesti siis kampaaniat Connect the Fleet nende nimeliselt , et ühesõnaga , kui soovitama masinale saada peale CD-Linki modemit , siis praegu kuni oktoobri lõpuni kehtib allahindlus -400 eurot sellele komplektile . et kui teil on masin , millel on vana modem , mis on ära lõppenud , siis uus modem on poole hinnaga põhimõtteliselt , tavahind on 800 eurot , selle allahindlusraamis on siis 400 eurot . ja need masinad , millal ei ole , peal on vaja ka mingit lisapaigalduskomplekti , siis on see , oli vist 1200 oli koos selle komplektiga ja siis nüüd saab 800 eurot . saad modem hinnaga , saad koos mudelipõhise paigalduskomplektiga endale CD-Linki . et väga hea võimalus oma nii-öelda vanemad masinad ka siis võrku liita ja sealt nendest juba räägitud kasudest osa saada , et saab äpist oma masinaparki jälgida ja rikkekoode
ja võimalik ja tehnilist infot ja kõike seda, et selles mõttes on väga, väga hea pakkumine. Ja täna see aktiveerimine on 8 aastaks tasuta, mis varem oli tasuline, et see on ka täna tasuta kõik. Just, et täitsa hea lisandväärtus kogu oma masinapargi haldamiseks. Siis veel, ma ei tea, kas meil on tänases saates veel midagi, mida tahame esile tuua, et tegelikult hakkab kohe saagikoristus. Kombaini hooaeg hakkab kohe, üllatuslikult, et tegelikult ei ole enam palju jäänud saagikoristuseni ja kindlasti kutsuksin üles kõiki kuulajad, kes kasutavad John Deere teraviljakombaine, vaatame üle oma dokumentatsiooniseadet, millest me siin saate esimeses pooles rääkisime, et saaks kõik kaardid ja piirid ja sordid ilusti sinna sisse, sest et sellisel juhul tekib ka enamus masinatel, mis täna turul on igasugused andurid vastavad peal, et saab asukoha põhist saagikaarti teha ja saab seda siis analüüsida põllu kaupa, millised põllult tuli saaki rohkem, kui palju seda tuli, kuivkaalus, märkkaalus ja nii edasi. Et tihti peale me ennem saadet siin natukene arutasime või pausi ajal korra arutasime, et äkki üritaks sellel aastal vähendada seda, meil tuleb üks selline rikke teade või vea teade, et töö käib, aga dokumentatsioon on väljas. Et üritaks seda sellel hooajale vastu minnes vähendada ja siis loodetavasti saame hooaja lõpus tõdeda, et läks hästi ja kõik need andmed, mis tegelikult masinates täna genereeritakse, on ilusti dokumenteeritud ja õiges kohas jälgitavad saame ilusti kätte õieti, mitte saame kenasti kätte ja teha selle pealt plaane juba siis tulevateks hooaegadeks. Aga ma arvan, et sellega võikski tänaseks otsalt kokku tõmmata. Aitäh, Andres, et leidsid aega. Mina omalt poolt tänan kõiki kuulajad. Veel kord ütlen, et otsige meid üles YouTube'ist, Vihuri Agri kanalilt, meie SoundCloudist kindlasti, sotsiaalmeediakanalitest, Instagramist ja Facebookist. Pange meile pöial või like, et siis me oleme hästi rõõmsad, mida rohkem on meil jälgijaid. Seda kiiremini jõuab info õigete inimesteni ja siis täpselt nii nagu ma saate alguses mainisin, oleme kuulatavad ka Ring FM, Ruut FM ja Tre Raadio sagedustel üle Eesti, seda siis laupäeva hommikut ja kui laupäeva hommikul on parasjagu mõni põllutöö pooleli, siis on hea võimalus keerata raadiokanalile ja töö ajal seda oma traktori või kombaini raadiost mugavalt kuulata, nii et mina tänan ja peatsete kuulmisteni. Põllul näeme!